V premierni tekmi našega novega trenerja, ki je bila hkrati prva tekma play-offa za konferenčno ligo, smo videli ponovno pogumnejši Maribor. Romunski prvak Cluj se je sicer predstavil kot čvrst nasprotnik, ampak naši pubeci so imeli vse odgovore in za povrhu tudi dve najlepši priložnosti na tekmi. Odločitev bo tako padla prihodnji četrtek v Cluju, tu pa so najzanimivejši trenutki te tekme in ponovno prebojenega Maribora. Pa malo pomiješani osjećaj, onako malo zadovoljstva pruženim, želje, htjenjom, voljom, malo nezadovoljstva rezultatom, ali ok, nismo imali puno vremena, praktički 2 treninga, ono na što smo se koncentrirali je nekakva stabilnost u obrani, a ono što za obranu treba je želja, volja, htjenje. To smo dobili, igrači su se zaista potrošili, zaista dali sve od sebe. To je ono na čemu inzistiram, daj srce, daj sve od sebe, nekad će protivnik biti bolji, nekad slabiji, ali mi svoje moramo dati, s time sam zaista zadovoljan. Šteta što ona lopta Bošća nije ušla, jednostavno to je već faza natjecanja sa vrlo dobrim protivnikom, gdje ti jedna mala šansica mora biti iskorištena. Danas to nije uspjelo, ali definitivno u Rumunjsku odlazimo proći dalje. Dosta je tih negativnih komentara bilo, ampak mi smo se zbrali, smo se zmenili u slačilnici da jedino mi moramo to odvigniti in da jedino ovako skupaj damo sve od sebe in da se bomo dvignili jedino mi na igrišču. Škoda za rezultat, mislim da smo igrali danas dobro, ampak škoda toga zadetka da nismo zadeli, ampak verjamem da bomo v revanšu v Romuniji, da bomo zadeli, da bomo šli naprej.